Shalom, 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 bien-aimé. Bonjour, Mbote, bien-aimé, Djambo, Djambo, Sana. Que Dieu vous bénisse abondamment, que Dieu vous bénisse abondamment de nous avoir encore réunis dans ces moments. Et en attendant que nous attendons les interprètes qui vont venir pour nous aider à transmettre, à faire l'interprétation et dans les langues qui est vraiment presque majoritaire là dans le groupe, parce qu'il y a trop de monde qui s'explique en portugais et d'autres qui s'expliquent en français et d'autres qui s'expliquent aussi en lingala et aussi d'autres de l'anglais. Donc que Dieu vous bénisse. Et moi je m'appelle le frère Paul, je suis un simple serviteur de Dieu que Dieu a placé devant son peuple pour diriger cet service. Et je vous invite premièrement d'abord de venir et assister sur cet service. Et nous sommes là réunis par le sang de Jésus-Christ. Il a dit, là où deux ou trois sont ensemblés dans son nom, il est parmi eux. Donc que Dieu vous bénisse abondamment. Et je vais juste vous rappeler ceci, que quelle que soit le planète, et quelles que soient les 5 planètes, que là on voit les habitants, on voit l'Afrique, on voit l'Amérique, on voit l'Europe, on voit l'Asie, l'Océanique, toutes ces planètes-là, et nous sommes tous réunis par le sang de Jésus-Christ, parce qu'il dit ceci, nous sommes qu'un seul peuple dans la présence de Dieu. Donc il n'y a pas deux peuples, il n'y a pas deux peuples, il n'y a pas trois peuples, il n'y a pas quatre peuples, il n'y a pas 5 peuples, mais il n'y a qu'un seul peuple. Un seul peuple en Jésus-Christ. Parce que car Dieu a tant aimé le monde, il avait donné son Fils unique, afin quiconque croit à lui, qu'il ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Donc, avant de débuter cet service, je voulais juste déclarer les paroles. Je prierai dans ma langue maternelle. Donc, là où vous êtes, je m'aimerais juste que vous soyez concentrés ainsi que connectés par le Saint-Esprit. Et parce que je crois à l'Esprit qui donne la vie, à l'Esprit qui fait croître, à l'Esprit qui fait guérir même de maladies incurables. Parce que Christ a dit dans Luc 4, l'Esprit du Seigneur est sur moi, parce qu'il m'a oint pour annoncer la bonne nouvelle, guérir les malades et donner aussi la vie à ceux-là qui ont le cœur brisé et délivrer et libérer les captifs. Parce que je sais qu'à travers la prière que je vais faire là maintenant, si tu es dans la captivité, si tu es malade, si tu es bloqué, si tu souffres de quelque chose, je crois au Dieu qui m'a envoyé, qui m'a placé devant vous. Donc il a la capacité de faire encore de grandes choses. C'est pour cela que nous voulons y entrer dans la présence de Dieu. Nous voulons prier afin que Dieu nous puisse assister dès le début de ce service. Donc, là où vous êtes, je vous demanderai encore, si vous souffrez de quelque chose, touchez là où vous vous sentez mal. Si vous avez mal au cœur, touche votre cœur. Si vous avez des projets à faire, vous avez quelque chose que vous êtes en train de demander à Dieu, je vous demanderai ainsi que de mettre la main dans la tête. Et si donc, de toucher partout où vous souffrez. Je ne sais pas si vous demandez à Dieu quelque chose, si vous avez fait un projet, prends les cahiers, prends ces livres-là, ouvre ça, tous ces livres-là, afin que quand je vais commencer à prier, Dieu va s'y manifester, parce qu'il dit, l'esprit des prophètes est soumis aux prophètes. Il dit qu'il ne fait rien en secret sans avoir révélé à ses serviteurs le prophète. Donc il dit, invoque-moi et je te répondrai. Donc là où vous êtes, touche n'importe quelle chose que tu demandes à Dieu, si tu es maladie et si tu es en train de souffrir, tu es malade, donc mets ta main sur la place, sur l'endroit que tu es en train de te sentir mal. Et nous voulons prier. Et le frère, vous pouvez approcher. Que Dieu vous bénisse. Que la paix de Dieu soit avec vous. Et nous voulons parler à Dieu maintenant. Et en parlant à Dieu, moi je vous demanderai ceci, de mettre la main partout où vous vous sentez mal. Et parce que là,
Porque aí nous voulons prier. queremos La agora prière orar. que moi je vais faire, A oração que eu irei toi tu fazer, prieras dans ton cœur. tu orarás no Toi teu tu coração. demandes de recevoir Tu irás pedir para la chose que receber tu es en train de chercher. aquilo que estás a procurar. Si c'est la guérison, Se é a cura, si c'est la paix, se é a si paz, c'est la joie, se é a je alegria, t'assure et je te confirme, eu te asseguro, à te travers confirmo, cette prière, através dessa Dieu va oração, répondre dans le nom de Deus Jésus. vai te responder. C'est pour cela que ton nom Por isso vamos orar em nome de Jesus. Père de gloire, Deus au eterno, nom puissant de em Jésus-Christ, nome de Jesus Cristo. le Dieu d'Abraham, le Dieu Deus d'Isaac, de Abraão, Deus de Isaac, le Dieu d'Israël, Deus de qui m'a Israel, donné cette opportunité de que me me tenir deste a debout devant ton oportunidade de te peuple, colocar diante do Seigneur. seu povo. Papa, je suis un simple homme, Seigneur. Pai, eu sou Papa, je ne simples fais pas de homem. miracles, Eu Seigneur. não faço Papa, je ne donne milagres. pas des enfants, Eu não Seigneur. dou. Papa, je ne donne azeite. pas la santé, Seigneur. Não dou a Papa, je ne donne saúde. pas l'élévation, Eu não Seigneur. dou a Mais je elevação. sais que, Seigneur, Mas eu le sei, nom que je Senhor, récite dans ma o vie, nome que eu Seigneur, recebi le na nom minha de mon vida, Seigneur o nome Jésus-Christ, do meu que Senhor je déclare Jesus maintenant, Cristo, eu Seigneur, declaro de le neste début de momento, cette série, desde o Seigneur, princípio toutes les desta personnes obra, qui me suivent en toda ligne là pessoa que me maintenant, segue Seigneur, na linha, dans toutes les problèmes, tem todos os toutes les problemas, circonstances, todas as toutes les circunstâncias, maladies, todas as toutes les doenças, todas tempêtes, as toutes les tempestades, todos os obstacles qui s'est levé au que se devant de ton peuple, levantarem Seigneur. diante do teu Comme povo, j'ai levé ma main, como eu je l'ai levei levé a ma mão, main, como je eu levai levei ma a minha main, mão, eu levei a comme minha Moïse mão, se leva como à Amalek, Moisés diante de Seigneur. Amalek. Et donc je déclare, Seigneur, Da forma que le eu nom de declaro, Jésus, o le nom nome de de Jésus, Jesus, o nome de commence à Jesus, répondre à vos começa a besoins, responder commence à a répondre à vos tua besoins. vontade. C'est pour cela que j'ai ainsi Por isso é que eu prié, estou assim j'ai a ainsi orar. déclaré, Eu estou a là où declarar vous êtes, aonde si você vous está, souffrez de la você maladie, sofre de si alguma vous avez besoin doença, d'un papier, d'un se document, você d'un statut, sofre de je déclare um aujourd'hui, estatuto, le nom de eu Jésus va declaro répondre hoje, à o vos nome de besoins. Jesus vai Au nom de responder à Jésus, tua vontade. je déclare aujourd'hui, Eu respondo si hoje, partout eu où vous êtes en train de declaro souffrir, aonde você está vous manquez de sofrendo, l'enfant, você vous que está manquez falta de mariage, você que está vous falta de manquez de la paix, casamento, de você la que falta joie, paz, vous avez été alegria, humilié, você que foi insulté, humilhado, je déclare eu dans le declaro, nom de em nome de Jésus-Christ, Jesus tout ce que Cristo, tu as perdu, tudo aquilo tout ce você que tu as perdeu, perdu, tudo aquilo tout ce você que tu as perdeu, perdu, tudo aquilo le que Dieu você que je perdeu, sers, o le Deus Dieu que qui eu m'a sirvo, choisi o Deus que dès eu l'enfance, desde ainsi que je infância, déclare, assim eu maintenant declaro, là, nesse maintenant momento là, mesmo, je nesse ramène momento, les choses o qui a Senhor começa été a devolver à l'existence aquilo dans que ta estava vie au nom de existente agora na Jésus. tua vida. Emana Baba Sete. Papa, je déclare maintenant, Deus, papa. eu declaro Je agora. déclare maintenant, Eu papa. declaro agora. Quelle que soit la covadie, Mesmo quel que soit le tiver confinement, Covid, mesmo quelles que soient les tiver circonstances, confinamento, mesmo as là où vous circunstâncias, êtes, aonde là tu où estás, vous êtes, aonde tu là où estás, vous êtes, aonde le tu porte estás, de bénédiction, a porta le da porte de esperança, restauration, a porta le da porte de restauração, paix, a porta le da porte paz, de a joie, porta da le porte alegria, de bonheur, a porta le da porte de bondade, réussite, a porta le da porte de alegria, a succès, porta do le sucesso, porte de a prospérité, porta le da porte de prosperidade, a porta da ajuda, mais je déclare aleluia. maintenant, Eu je declaro déclare agora, maintenant, eu je declaro déclare agora, maintenant, eu et declaro voilà t'entends agora. dans la finale, Começa na agora como no on teu Messia, corpo, em et nome je de prends Jesus. aujourd'hui, Eu na creio onzième hoje, nuit, na nessa onzième primeira nuit, noite, que Dieu est en train de faire, qui assistait ta vie, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, em nome de Jesus. qu'il règne et qu'il domine Ele reina e domina dans ta vie na tua vida et sur cet e service. sobre esse serviço. Papa, moi cet homme, Este homem, un simple instrument de Dieu, simples instrumento de devant Deus, ton peuple, diante do teu povo. Seigneur, je ne connais pas comment Deus, eu não sei prophétiser, como profetizar. je ne connais pas comment Deus, eu não enseigner, sei como je ne ensinar. connais pas comment Eu não sei prêcher, como pregar. parce que devant ton peuple, Porque diante do je teu suis povo, suivi au monde, eu sou Seigneur. seguido pelo Papa, mundo, Senhor. je n'ai pas assez étudié. Eu não Je estudei n'ai assim pas tanto. assez étudié. Deus, eu não estudei Papa, à assim tanto. cause de la Por réalité, causa da Seigneur. realidade, Je Senhor. manquais autant de choses à Eu la vie, faltei muita Seigneur. coisa nesta Papa, vida. ceux-là qui me suivent, Seigneur, Aquele il y a que sabe ceux-là qui seguir, savent bien lire la aquele Bible, que sabe muito bem qui ler ont a Bíblia, étudié, que estudar, qui ont de la que sagesse, tem a de sabedoria, l'intelligence. que tem Papa, plus inteligência. que Pai, moi, mais Seigneur. do que a minha Au-delà même de inteligência. moi, Seigneur. Mais Mais acima moi, je daquilo sais que eu une chose, penso, Seigneur. mas eu sei On uma t'a coisa, appelé, Senhor, Seigneur, que te le chama de parfait Senhor, o enseignant, perfeito le parfait ensinador, prophète, o perfeito le parfait profeta, prédicateur, o perfeito le pregador, parfait sage, o perfeito le sábio, parfait intelligent. o perfeito Parce que l'agneau de Dieu, que moi je déclare, qui a fait grâce à tous ces hommes-là de la catégorie, que j'ai cité leur nom, et que maintenant, Seigneur, que la grâce de Dieu, que la grâce de Dieu, que la grâce de Dieu, là, je sois à la bouche de ton peuple, je donne le petit gouvernement, au nom de Em Jésus. nome de Jesus. Et je crois cela, Eu creio a règne isso. et domine. Reina e C'est domina. pour cela, Por isso, nous avons ainsi prié, nós assim nous avons oramos. ainsi élevé Nós toi. assim elevamos o teu nome. Nous acclamons pour la E gloire de nós Dieu. aclamamos pela Nous glória acclamons de pour Deus. la gloire de Dieu. Nós aclamamos pela Nous acclamons pour la gloire de Dieu. Nós aclamamos pela Acclame pour la gloire de Dieu.
Dieu. Acclame pour la gloire de Dieu. Acclama per la gloria di Dio.
Seigneur. Merci, Merci Seigneur Jésus. Obrigado, Senhor Jesus. Merci Seigneur Jésus. Obrigado, Senhor Jesus. En attendant que la sœur est en train de préparer, de mettre sa flamme, et nous voulons un peu vous saluer aussi. Et je bénis d'abord à toute personne qui nous soutient d'abord dans ces groupes, dans le ministère de la repentance, et physique, matériel, spirituel, que Dieu vous bénisse. Il y a des mamans et surtout des mamans. Principalmente Et as il y a des mamães, mamans as seulement mamães qui principalmente accompagnent vraiment que ce estão a ministère. acompanhar este ministério, Et vraiment que Dieu vous que o bénisse. Senhor vos Et Dieu abençoe. aussi bénisse le frère E Deus Joël também abençoe o irmão Joel dans le département de logistique, no departamento de dans le logística, technique. da técnica. C'est lui qui a estimé que nous soyons là en ligne Ele é vraiment. que está a fazer com que a La gente qualité de la tenha vidéo, a qualidade do de vídeo, caméra, a câmera. que Dieu le Que bénisse. Deus o Que abençoe, Dieu le bénisse que encore. Deus o abençoe mais. Et je crois que mon Dieu va faire des Eu grandes creio que o choses. meu Deus vai fazer grandes Que Dieu coisas. bénisse encore la Que maman Deus Béni abençoe Lemo. também a mamãe Beni Lemo. C'est une É opportunité uma oportunidade pour moi que eu de vous tenho bénir devant toute assemblée, de te abençoar devant diante le do monde povo, entier. diante do mundo Parce inteiro. que l'œuvre que tu fais, Porque a obra que tu à fazes travers cet homme que tu na es vida suis deste là, homem, na vida deste je rapaz que serai está aussi aqui, reconnaissant eu et sou béni. mesmo Que Dieu te reconheço bénisse. mesmo o bem que você Que fizeste. Dieu te Que bénisse. Deus te abençoe. Dieu bénisse aussi à tout le Que Deus monde abençoe também todo qui nous aquele suit, que nos segue, même la sœur Jika, mesmo a irmã Gica. que Dieu te bénisse aussi, Que Deus te abençoe. administrateur dans le groupe, A administradora do grupo. et que Dieu vous Que Deus bénisse. te abençoe. Dieu vous Deus bénisse. te abençoe. Je connais que Jésus-Christ est Eu sei que Jesus la Cristo, seule personne qui m'a mis au devant de a vous, única pessoa que me en coloca fait, de diante de faire vós, cette œuvre, a fim de fazer esta parce obra, que nous allons monter. porque nós iremos Je subir. sais que hier, Eu sei que ontem j'avais parlé des eu choses falei de coisas que je ne suis pas allé vraiment au profond, dans la que eu não fui profondeur. até as profundidades. Mais maintenant, aujourd'hui, comme Mas agora, on como va estamos aqui, connaître ce vamos message, continuar et je esta ferai encore mensagem l'effort de e eu farei o bien esforço de expliquer. bem Je explicar. serai vraiment, je ne vais pas parler plus vite. Eu não irei falar Que muito Dieu rápido. m'aide vraiment. Que o Senhor me Que ajude. Dieu m'aide Que o vraiment. Senhor me Que ajude. Dieu m'aide Que o vraiment. Senhor me Et sans plus ajude. tarder, E quand sem la mais sœur tardar, Naomi va e quando a s'approcher irmã Naomi vai se pour aproximar nous aider à para nos ajudar transmettre a dans transmitir la em langue língua inglesa, anglais. Donc, inglesa, par la grâce de Dieu, pela graça de Deus. je sais que Dieu va vraiment toucher sa Eu bouche. sei que o Senhor vai tocar a sua Il va boca. l'utiliser puissamment. Vai lhe utilizar C'est notre poderosamente. génération. É a nossa geração. Elle a le droit de servir Ela Dieu tem o direito de servir sans a Deus limite. sem limite. Et vraiment, nous bénissons Dieu. E nós iremos louvar ao Senhor. La sœur, vous pouvez approcher. A irmã pode se Et aproximar. notre frère, merci vraiment que Dieu vous bénisse. Amen. Je sais que c'est international. Amen. Dieu va t'élever dans une dimension, donc il sera devant le monde. Amen. Donc tu vas marcher au monde. Tu feras l'œuvre de Dieu, tel qu'il le dit. Et tu seras toujours accompagné des grands hommes de Dieu. Donc dans ta vie, donc Dieu t'aime. Dieu t'aime. Ta vie tout entière, tu vas le passer auprès des serviteurs de Dieu. Tout entière. Dieu te connaît. Dieu te connaît. Et quand je te parle devant le peuple de Dieu, je sens la délivrance. Je sens la délivrance. J'avais lu la lettre D, j'ai vu c'est la délivrance. Dieu veut maintenant changer ta vie. Et il m'a dit qu'il doit enlever tout un peu d'intervention en toi. Ce peuple que tu vois, le monde, tu vas aller faire l'œuvre de Dieu. Tu iras plus loin. Quel que soit l'ennemi de ta famille, de la nation, qui t'ait cherché dans leur radar, que tu sois invisible au nom de Jésus. Marche avec Dieu, marche avec Jésus, demeure à lui, à la piété, à l'obéissance. Amen. Merci. La sœur Naomi, vous pouvez approcher. Puis encore se saluer. Que Dieu vous bénisse. Shalom encore. On s'est encore revu le 21. Donc, le 21 na Zamba. Ozalaka suku na nde mokolo mosusu totelemaka boye. Totelemi sous lelo. Donc, eza ngolo. Je sais qu'aujourd'hui nous allons aller. Tokei.
Et nous allons directement passer et tourner Kanakati ya Butanga Maloba na Nzambe. We'll directly go straight to the Word of God. Nous voulons lire la Bible. We are going to read the Bible. D'abord, on va lire la Bible. First and foremost, we are going to On va read lire the la Bible. Bible. We are going to read the Bible. J'aime la Bible. He loves the Bible. Quand je dis j'aime la Bible, When he says he loves the j'aime la Bible, parole de Dieu. he loves J'aime the pas Word ces of God. livres, mais le contenu. He doesn't love. Qui est la parole de Dieu? He doesn't love the book, but he loves Amen, the book, amen. which is the Word Que of Dieu God. vous bénisse. May God bless you. Je vois la lettre M. He can see the letter M. Nazomona lettre M. He can see the letter M Na nuit ya lelo. in today's night. Et puis soki na e na suka. And it ends with an E. Et soki na e na suka. It has an E ending. Et lettre wana And that letter, ton okumona ngo when he sees it, etangisa ngai M, he learns about M. etangisa ngai I, He sees E. etangisa ngai R, He sees R. etangisa ngai A, He sees R. etangisa ngai C. And he sees a C. A nazongi nsima E. And he sees an E. Ya. Etangisi ngai C, He sees a C. etangisi ngai L, He sees a L. etangisi ngai E à la fin. And an E. And Donc cette nuit, which means this night eza nuit moko ya miracle. is a night of miracle. Eza nuit moko ya miracle. It's a night of Mpo na yo moto ondimi. for you that Mpo na you yo moto obelieve. for you that you believe. Yes, il est là. He is there. Emmanuel Dieu parmi nous. Emmanuel, God among us. Que Dieu vous bénisse. May God bless us. Je m'excuse, nous allons lire la parole de Dieu. We are going to read the Bible, Mais je sais que Dieu va t'ouvrir. and I know that God is going to open up. Dieu va t'amener. He's going to Là, je m'adresse à vous. He's going to carry me somewhere. Nazolobela nde yo. He's talking about me. Nazolobela nde yo. Yes, amen. Donc, Nzambe akofungola yo. God will open me. Yana ntango akofungola yo. There is a time that He will open me, Ata oluki obatama. even if I want to hide. Ata oluki obombama. Even if I want to hide, Okoka te. I won't be able to hide. Nde omema. He's the one who carries Nde me. omema. He's the one who carries Okoka me. te. I won't be able to hide. Ntango na mema. At that time, it's not yet arrived. Azoyi biso batama na kati ya nakobenga fula. Donc na kati ya pani. He's telling me to hide in the middle of Toza na kati ya pani, kati ya liputa. To na kati ya voile. in a middle of a vow. Donc leba mona elongi eza te. There is no way for you to see my Parce que na face mutali koki te. because the time is not yet arrived. Que Dieu nous bénisse. Amen. Donc nous devons d'abord lire la parole de We Dieu. are going to read the Word of God Somme le chapitre 48 in the book of et 49. Psalm, Mhm. Psalm 49, Le verset 2 à 6. verse 2 up to 6. Nous lisons la parole de Dieu We read the Word of God au nom de notre Seigneur Jésus-Christ de in the Nazareth. name of our Lord Jesus Christ of Nazareth. Écoutez ceci, vous tous, peuple, prêtez l'oreille, vous tous, habitants du monde, petits et grands, riches et pauvres, ma bouche va faire entendre de paroles sages, et mon cœur a de pensées pleines de sang. Je prête l'oreille aux sentences qui me sont inspirées. J'ouvre mon chant au son de la harpe. 6e verset. Pourquoi craindrais-je au jour du malheur, lorsque l'iniquité de mes adversaires m'a enveloppé? La parole de Dieu. Amen. Et totanga pe suna mokanda ya Matthieu 4 oyo tanga kilobi na lobela ki yango te. We are also reading in the book of Matthew 4 that we read Il y a des versets yesterday. tanga ki tanga ki ba verset musulobi There are verses that we read yesterday et tolobela ki yango te and we did not talk parce que nzambe about it atelemisa biso na côté moko. because God stopped us Moyena at ke one mbangu place. mbangu ezalaki. There wasn't a way for him to go much Que faster. Dieu vous bénisse. May God bless us again. Nous lisons la parole de Dieu. We read the word of God. Matthieu chapitre 4 verset 4. Matthew chapter 4 verse 4. Jésus répondit, il est écrit, l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toutes les paroles qui sortent de la bouche de Dieu. La parole de Dieu. The word of God. Et
il y a des versets que je devais donner There are verses that he's going to give par rapport à us ce que j'avais parlé hier. because of what he spoke yesterday. Parce que hier, Dieu parlait à son peuple. Because yesterday God was talking to his C'est comme si Dieu frappait nation. son peuple. That's why God was busy Donc, hitting his nation. Nzambe andeki kobeta nde peuple na ye. God was Na mokolo hitting alobi. his nation yesterday. Donc nazalaki na temps te He didn't have much time ya kobanda koluka kosangisaka baécriture. to start putting all the scriptures together. Que Dieu vous bénisse. May God bless you. Que Dieu vous bénisse. Amen. L'histoire que j'avais parlé hier, The story that he spoke yesterday, esimamaki na mokanda Jérémie chapitre 23. it was in the book of Jeremiah Wanda 23. otanga yango. You have to go and read it out. Pour comprendre la bouche mauvaise. You need to La understand the bouche bad, mauvaise ou mauvaise. the bad mouth. You need to understand it. Toujours continuer le thème où ezali. We are still going on with the theme which Un says peuple qui écoute la voix de Dieu. a nation which hears out the voice of the Lord. Libota to tuluku ya bato o bazoyoka mongongo na Nzambe. A nation which is hearing the voice of the Lord. Yes. Que Dieu vous bénisse. May God bless you. Et notre thème de base, Our thème na biso ya mama ya monene na kati na bisika oyo, the biggest theme at this time ezali la miséricorde de Dieu sur son peuple. is the mercy of God upon His nation. Eza eloko oyo ekoti biso na kati ya losambo oyo. It is something that we are still going on with it into our prayers. Eza message oyo Nzambe apesaki It is a message that was mpona given peuple because of His nation. partout oyo bozolanda. Wherever you are following Avant us, nakota na mozindo, before He goes in alingi tose deeper, comprendre nani. we want us to understand each other. Tolobelaki un peuple We spoke about eza lisanga ya bato ebele. a nation is a group of a lot of people. Ou soit eza bato baza na kati ya ville moko, Or maybe it's a group of people bato baza na kati ya certain province town, moko, living in a certain to province, tomoni mpe nation, or whereby we are to mpe nation. famille na yo libota na Or yo. maybe your family. Nde tozolobela un peuple. That's what we call a Tolobeli nation. un peuple We are talking when we say about a na nation, kati ya lisanga ya bato ebele. inside a group of a lot of people. Mais tolobaki na kati ya peuple wana, But then we said within Dieu that ne peut nation, pas parler à 1000 personnes. God cannot speak to everybody. Soki tolobi bongo pourquoi? If you ask why, Tolobi te ki azali incapable. we are not saying that Que it's Dieu n'a pas incapable, la capacité à parler à 1000 personnes. that God doesn't have the Non, capacity Dieu to peut talk to parler a à lot of 1000 people. personnes. God can talk to a lot Mais- of people, but ekozala moto moko otelemisa na kati ya peuple wana. there is a person who Po ayeba stands ndeni within ya the whole kotambwisa. nation to know how to Okomona live. ngo eza biblique. It is also biblical. Okomona ke même na temps Élie, Even at the time of il y Elijah, avait plus de prophètes. there were a lot of prophets. Ezalaki na 7000 prophètes. There were 7,000 Mais prophets. Nzambe atelemisa kaka Élie ye moko liboso ya prophète But wana. God only worked with Elijah. Ainsi que ntango atelemisaki Élie, When Elijah stood at that time, elobaki te ke bana baza ba prophète te. it did not mean that the others were not prophets. Wana mpe eza faute quelque part. That was also Ntango Nzambe aeleve mutu atomboli mutu, when God lifts up ata somebody, bozali ministère de sem, even if you're having the same ministry, elobi te ke yo ministère no ekufi. it doesn't mean that your ministry is shut. Non, elobi ke ntango wana eza ta na ye. It means that at that certain moment it's his time. Eza ta na ye, elobi te ke yo okufi. It is his time. Ce Doesn't n'est mean pas that dit you ke are dead. baote ministère wana. It doesn't mean that you Ce are n'est pas dit dead. ke babotoli ministère It wana. doesn't mean that your ministry is off. Oh, tozala elongo ko. We should be together. Dieu peut nous parler tous. God can talk to all of us. Et surtout pour la génération oyo. And a lot of Mais soki mpona people- kotambwisa peuple na ye, But if it means Ah, our so leading kaka his mutu nation moko. is only going to choose Mutu one moko. person, only one pour person, que ordre ezala, so that they pour might que be ordered, bokeseni ezala, so that they pour might que be différence ezala, so that there pour might be que la miséricorde de Dieu so parmi that nous. His mercy may be upon His people. Que Dieu vous bénisse. May God bless On us. verra qu'il y a un peuple en sens ya bongo. We are talking about a certain nation at that sense. Maintenant tokendaki na point oyo ezali écoute. But when we went to a point which is saying to listen, Tolobi écoute, we say listening, tojango lokola matoi, we symbolize it as ears, les oreilles. like ears. Yango wana ka matoi. It's simply ears. Tozwaki yango lokola bongo. We took it that way. Pona mutu For a human a comprendre nanu, to
understand first, to mpona commentaire or maybe to write, to mpona ye azwa ata koyeba or maybe just for esengi him na ye ayoka he should listen first. yango na deuxième verset Psaume 49 That's why in the second verse of Psalm 49, David disait ceci, David is saying, écoutez ceci, listen to this. boyoka boye, You should listen. bolanda You boye. should follow this. Donc ce peuple là Which means baza na posa that nation ya they are in need koyoka of listening, ya kozwa eloko of getting oyo something ezowuta na part ya Nzambe. which is coming from the Lord. Que Dieu me fasse grâce May God do us a lot of de grace parler vraiment comme un enseignant. so that he can talk like a real teacher, Lokola enseignant oyo ya école primaire. like a teacher of a primary school. Soki lokola enseignant université, If he speaks like a teacher of university, biso bayokela oyo te. the others won't Nde understand. bomonaki lobi. That's what happened yesterday. Bomoni yo ozoloka nazoloba elle yoki yango lokola tu. When he's talking about L, you hear it as T, Po wana ezalaka ta mosusu. because that is another Ezalaka ta type. mosusu wana esengaka motu aza eli. It asks Motu for aza a na kati ya person, profondeur. who Nde is deep. azokomprendre motu azoloba nini. That's when you understand what he's talking about. Que Dieu bénisse. May God bless us. Tozo continuer. We are still going on. Tolobi écoute eza lokola matoi. We say listening symbolizes. Tomoni yango na Matthieu 13-14. We see in Matthew 13. Wana Yesu ye moko azoloba. That's where Jesus Alobi is saying. l'accomplissement des prophéties ezali. He said the accomplishment of the Bato prophecy. bazoyoka. People are Oui, listening. tozika koyoka wana. People just get that Oui. hearing. Po toyoka voix Nzambe, For us to hear the voice of the esengi Lord, mpe na nga na yo. it's Tozwa ntango kofungola matoi. asking for you and I to have the time to open our ears. Po toyoka Nzambe, For us to listen. esengi to mpe na God. nga na yo. It's also asking Tofungola it's matoi. about you and me, for us to Po open toyoka our ears, nini oyo Nzambe azoloba. for us to listen what he's saying. Tolobaki malamu te. And we said very well Soki that mokili oyo, if this world, soki génération oyo, if this generation, époque na biso oyo bilenge. if this youth, Le that jeune de we ce are, moment, if the youth that we si are, se perd, soki bazobunga, if we are getting lost, soki bazokweyisama, if we are soki falling down, baotambola mabe, if we are walking c'est à badly, cause des sentinelles, it's because c'est à cause des it's serviteurs, because of the c'est à servants. cause It's des because gens que Dieu a placés of au the milieu people de ce that God peuple-là. has chosen in the middle of those people. Parce que ces peuples, Because that nation, baza na posa, they are in need batu moko, of people oyo baleki na banzela, who will oyo pass through batamboli, who they na walk espérance na bango, na espérance na bango, in the experience ya mosala, of na work, sagesse, and na knowledge, mayele, and balakisa intelligence, biso mpe nzela moko ya so malamu. that they can show us the good way. Mais bokomona ete But you see that na bato oyo bazalaki na epoke oyo elekalaki, even those people of the past, bato oyo bazalaki na te ya kala, those people of the past, bakomi na génération oyo, they come in this generation. ole baluka basunga ba génération oyo, Instead of helping this generation, bango mpe bakomi kokoma lokola génération they yango. also start becoming like this Na new place biso generation. bana, At that place that us tozwa children, implice mpe baboti, for us to have something from our tobakisa parents, eloko mpe baboti, for us to add something mais from our parents, etikali susu bongo te. but it's not the same Ekomi way. ke bana nde baevangelize It baboti, is like the children are the one who are preaching the baboti parents. bakomi kuagir lokola bana, The parents are acting like children, bana bakomi lokola and baboti, the children like parents. totala vice versa. It's like a vice versa. Toze kose comprendre, Are we getting it? oyo naza koexplike nde malobalobi, He's explaining yesterday's words. malobalobi, Yesterday's words. parce que namonaki langage alobi eyaki niveau ya likolo makasi. Because yesterday's word was very Atanga high. moto nalaki wana namonaki oui, il y a beaucoup de gens qui comprennent bien te. Even when he followed it, he understood that a lot of people did not get C'est pour anything. cela Dieu il est là pour faire comprendre les That's peuples. why God is there to make sure you Lobi understand. yaki pona bato ba ça déjà na nourriture à likolo. Yesterday it was for people who are at a higher level. Tango tolobi bongo When we say like toye that, kotalisa we come in, we nde see that. tokoti na verset na le verset 4. That's when we are talking about. Tovandaki the soul. na mabushi. We were Mabushi talking, we munoko. were talking about the mouth. Tolobelaki munoko. We said about the mouth. Je parlais de la bouche et dit que He said that the mouth, tous les serviteurs de Dieu, every servant of God, en commençant par l'apôtre, starting from the apostle, prophète, from the prophet, évangéliste, from the evangelist, pasteur, from the pastor, docteur, from the doctors, tous ces 5 ministères, all the 5 ou bien tous les 9 dons, all the 9, même aussi plus que cela, even to add, adding tous another ces one, ministères-là, all the ministries,
ont besoin de la parole de They Dieu. are in need of the word of Baza God. na posa iloba na They are in Nzambe. need of the word of God. Parce que poto tambola malamu, Because for us to work life, esengi mpe tolia. we should eat also. Esengi mpe tolia. We should eat. Yango tokendaki na mokanda Matthieu, That's why we're talking about the le book of chapitre Matthew, 4, le verset 4. chapter 4, verse 4. Tomoni ete ezalaki rencontre ya Christ na Satan. We saw that it was the encounter of Rencontre oyo Christ and the epasaki devil. entre Ève et Satan. That encountering was within Satan lati nzoto, Satan ya was snake. body like a snake. donc tomoni rencontre wana. We saw that encounter. Même séduction, Even that oyo ayaki seduction, nango epa mwasi, that he came with it through for même the wife, akweisaki mwasi, the way the wife felt, même epe force. even the Oyo power angaki alakisa Yesu Kristo. that he wanted to show Mais Jesus tokomprendre Christ. eloko But moko. we understood something. Na temps ya mwasi, At that time of the la woman, femme the woman, azalaki na mesure ya connaissance te. she was not yet in Mais le that temps Yesu, level of knowledge. But tomoni the time of que Jesus l'homme Christ, avait déjà la connaissance. man was already having knowledge. Pourquoi? Why? Parce que Yesu répondaki Satan Because Jesus, par dans les Écritures. because Jesus answered the devil through the Vous allez word. se comprendre. Le diable n'a pas peur ndenge obondela. The devil is not afraid of the way you used to pray. Abanga ate ndenge oyembaka. He's not afraid of your Oyo sin, ndenge omodelaka. of your Ata moderation. ndenge oteya boye. Even the way you Ebangisaka ete. he doesn't. Mais eloko he's not ebangisaka afraid. ezali. But what is Quand afraid un homme, when a quand une man, femme, when a quand un woman, jeune, when a quand youth, un enfant, when a quand un child, père, when a quand father, une maman, when a mother, quand une grand-mère, when a quand un grandma, grand-père, when a il grandpa, marche, he's il walking, agit he's selon la walking parole de Dieu according to et the il word le of met God. en pratique. And he put Mais the c'est word of tombé God in devant le practice. diable. But Diable that man, obanga. but Encore that moyen man simple before ça. the devil is afraid. There's no way he can have access to that man. Zolanda. Diable obanga bato. Parce qu'on a pas ça au côté de la vie. The devil is afraid of Parce que people. notre Because he doesn't have exemple, access. Our example et c'est pas Jésus Christ. is from Jesus Christ. Nous suivons que Jésus-Christ. Only Jesus Christ. Tu imitas Jésus Christ. We used to copy. Tu imitas mon temps qu'il est. There is nobody who used to Même pas copy. Élie, même pas Moïse, Not even Elijah, not even même Moses, pas Paul. not even Paul. Nous imitons que Christ. We Amen. copy Jesus Selon Christ. Ephésiens 5 et 2. According to Ephesians Nous 5, suivons l'exemple de Christ. we follow God's footsteps. Yango mona ete na kati ya ministère ya repentance olobini mpe batebeni kuna kati ke That's why we see in the ministry of repentance, they nous say, les gens qui sont là à l'intérieur we the ones who are within, tozolanda exemple ya Christ we are following Jesus Christ's example, parce que amema mutu na forme egeni so that he can take soko olingi ozala everybody in his lokola own. ngai okokwea If you want to be like him, you naza will lokola fall. ser If you want to be like nga mpe me, naokwea you will fall. amen amen Amen. Christ a répondu Christ responded. abetaki te nango bato bamandaki bitumba na satan non He did not fight with them, mais la parole de but Dieu only the word of Christ God. disait il est écrit Christ said, Il "It est is written." écrit. It is il written. est écrit It is toi tu written. penses que devant les satan bandake You think that before the devil, bapesaki nga prophétie you can balobaki na ngai gave me a prophecy. They kasi don't- libula ye liboso na ngai They came ntango before oyo you, oya osimbanga te and when you come, you won't have access to me. satan apesa prophétie ntango te The devil can also prophesy. satan dans des prophéties The devil can satan dans prophesy. aussi la prédication He can preach. satan botama na parole The devil was born within the word. il faut jamais oublier cela You c'est pour should cela never un peuple forget qui that. écoute la voix de That's why Dieu a nation which il faut hears the word être of God, souple you should be very vigilant. et omoni koyoka mpo nzambe eza pete You think satan auta kuna auta likolo lucifer the devil came from above. ne pensez pas qu'il y a un bébé Do spirituel not think that he's spiritually immature. il peut te parler de cette He parole can speak to you about plus this même, word, plus même qu'un élu de Dieu. even more than a chosen of God. Yango na époque oyo That's why at this moment tozomona baeffet ya faux Christ we are seeing the effect of parce que faux Christ because Antichrist na place oyo libota na Nzambe at that place ezwa mpona to mpe etambola na kati ya koyeba Nzambe
At that place that the nation of God should Tout ce monde a été, get walking into le God, faux Christ, qu'est-ce qu'il a fait? you see that what is Pour the Christ accomplir la parole de Christ encore. for him to accomplish the word of God again. Yaye, a sauf flatté dans un miracle. He came and he started lying people. Donc, with on voit miracles. qu'aujourd'hui, le monde entier est dominé You see that today the world is dominated par une seule parole. by only one word. La parole de la prophétie. The word of the prophecy. De la prophétie. The word of the prophecy. Notre Père qui nous dit qu'il can prophétie. That's what he spoke about yesterday, that somebody can Je peux prophesy. prophétiser. Can I prophesy? Je peux prophétiser. Can I prophesy? Can I prophesy? Bien qu'il y a mon lobby. We spoke about it yesterday. Jusqu'à là, à présent, Until this present je fais time, ça éclaircissement. we are just making it much more D'autres clear. éclaircissement. We are making it clear. Satan kokima yo te so bandi prière mo zo beta munoko okima te. The devil won't flee from you if you are Satan just praying. fuit la personne oyo. The devil Tant qu'on flees from résister liboso na somebody ye. who resists before Tu you. résistes pas na beauté na yo so oza mbinga so oza kitoko so oza ndenge non. You don't resist from the devil if you are beautiful. Tu or résistes nice, devant Satan You resist quand because the tu es en train devil, de méditer. when you are meditating, Quand tu es en train de jurer when you are meditating dans la parole de Dieu. in the word of God, Conformément dans la parole de Dieu, The word of quand God. Satan se tient devant ta porte, When the quand il devil frappe, stands quand il before your frappe, door, when he quand il knocks, frappe, when he knocks, quand il frappe, when he knocks, quand il frappe, when he knocks, même le matin, even même in le the morning, midi, even même in le the soir, afternoon, même even in la the nuit, afternoon, il even vient, at night, il he vient, comes, il he te comes. voit, tu es là à ton poste, en train de méditer, comme Job, comme Job, comme Job, intégrité na ye, qui on a pas si, qui on a collé là, azalaki intègre, azalaki intègre, Satan n'a pas peur de ta beauté, n'a pas peur de ta beauté, ozambinga, ozanga ma classe, Satan n'a pas peur de ça, mais Satan a peur de la personne qui vit, qui marche, qui agit selon la parole de Dieu, selon la parole de Dieu, mais Satan, n'est pas motoana, ana force était, kosoka meki, à toute résistance, à toute résistance, à toute résistance, à la fin il fera quoi? Il fuira loin de vous. Amen. Hallelujah. Et quand un peuple, And when a nation, tu es magambo oyo, we know this thing, tu es biloko oyo, we know this thing. peuple wana bosakana ete. If a nation knows this thing, Otika jamais ko blaguer na peuple wana. that nation will be Le established. peuple d'aujourd'hui, Today's à la nation, place d'écouter la voix de Dieu, at the place of listening the word il of God, préfère qu'elle va flatter. they prefer to be lied to. Il préfère qu'elle va flatter. They prefer to be lied to. Bakosaye. They prefer to be lied to. Mutu wana kitoko te. That person is not even Baby beautiful, so roza kitoko. but they tells you that you are Mutu abile kolamba te. You don't even Baby know, so oyebi kolamba. but they tell you not Na to. place balakisa In yo. that place to show Ndenge ya you kolamba. how to Na cook. place balakisa yo. The place that Soki you olingi live. ozala propre. So if you want Esengi to be osokolaka na clean, tongo. you should be Okoka bathing early in the mafuta boye. morning. You should be Olataka trying. You boye. should be wearing Na this. place ya koteaching peuple At that bongo. place of teaching that nation, Bazotika the people of God. they are leaving the nation of Bakende na God kati ya libulu. to go Na into kati ya potopoto. Na kati ya mere. Na kati ya badefo. Omoni ba faux sentinelle. Omoni bato mbenga ba serviteur ba moko. Aye wana. Ola luka benda pe na libulu. Ya osani. Aotindika. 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 Ola bimiso pe na kati ya libulu. Aza ko enfoncer yo. Aza ko enfoncer yo. Lorsque naye moko pe. Aza la enfoncer. Aza la enfoncer. Na kati ya libulu wana. Tirana biso bien aimé. Tirana biso bien aimé. Tirana biso bien aimé. Sois content. Sois content. Quand tu es devant un homme de Dieu, tu es devant un sentinelle. Qui te dit la vérité. Qui te dit la vérité. Ma soeur, mon frère, ce que tu as fait là n'est pas bon. Je te dis, marche comme ça. Je te dis, agis comme ça. Laisse-moi, Let me tell you this evening. Yes. Amen. Glory to God. Merci Jésus. Merci Jésus. Thank you, Jesus. Sa présence est là. His presence is among Sa us. présence est là. His presence is Il within voulait us. m'amener dans une autre dimension. He wants to carry us into another dimension. Amen. Merci Jésus. Thank you, Jesus. Amen. Merci Jésus. Merci Jésus.
peuple wana that nation, soki lelo oyo if today okutani you meet avec un serviteur with a servant of God, aolakisa nzela he's showing you a way, alingi yo, he loves you. mais soki oza devant un serviteur, But if you are in front of un a servant, sentinelle, servant, toi ce peuple là que moi je m'adresse, you is the nation that I'm il talking t'a to. jamais parlé de toi, That he never spoke about de tes you failles, de tes défauts. or of your Donc toi tu mistakes. es toujours, You are always Yeah. perfect and good. tu es toujours parfait. You are always perfect. Mais lorsque la parole de Dieu But when the word of nous God reconnaît tous, recognizes moi, even me, la sœur, even me, et vous qui êtes assis là, and you that qui you are me seeing, suis là en ligne, that you are following us on online. dit quand tous on avait péché, When they say et all nous of us sommes are privés de sick, la gloire de Dieu. we were cut short from Bien, laisse-moi te dire, Let me tell you dans something. ce monde, In this il y a world, de l'argent, there is il y a money, de l'or, there il is y a diamond, tout ce que Dieu avait there is créé pour le everything that matériel. God created Comment as est-ce que material. je peux te mentir? How can I lie Je to you? peux te parler de la prospérité I can tell you about lorsqu'il y a prosperity. déjà la richesse. When there's already Comment riches. est-ce que nous sommes miracles? How am I going to tell Lorsque about Dieu il a miracles? déjà tout fait When ici. God has Il a done mis la everything. science, He put il a science. mis toutes les choses. He put Tu everything. peux parvenir. Who can Enseigne go? ce peuple-là. Teach that Comment nation marcher? how to walk. Comment marcher? How to walk. En lingala, They used to say in Lingala, c'est bien la moto oyo. you should be happy Ah, with la the person kisomsala. that is showing you Quelle la the way. moto oyo. Or maybe that Alingi chaque person. jour okendaka. Pesa ngai. Pesa ngai. Be happy with the person who's showing you the way. Mokola kozalaka Instead of te. somebody who's not giving you Vina anything. ekufi wana. The day one Vina comes, ekufi your wana. life will die. Aime les personnes, There are people, aime les gens love people qui supportent ta vie. that support your On life. va so teaching you la réalité à And live. they are telling you the On reality va of so life. la kisoma kamu ya And bomoi. they are telling you the Ndenge ya kotambola. how to walk. Lokola mwana. It's like a Il child. dit maman nakomi na poso obala. He said, Mama, I want to marry Nakoli her. déjà. I'm already old. Soki parent wana. If that Ata parent sentinelle malamu. is a good Qu'est-ce qu'il parent, va faire? what is he Avant going to do? nakolakisa ye. He's going to show Mpona that kota child libala. for you to get Ebandaka married. boye. It starts like this. Bakendaka boye. They go like Si this. mwana wana okoma na Until point wana. that child will reach Bomona that point ete that you see akoswaka that complication he te. won't get Mais any soki complication. parent But if the na parent, place aluka teaching in the mwana place of teaching the alakisa child, ye nzela at the place na of showing réalité the makambo place azoluka of the soki reality azolakisa ye that te if he's not mokolo showing the mwana wana child, okwela libulu then that child will fall into the pit. na parent Even the parent, akokondane lokola na opesi conseil. he will condemn you like he did not give you any nde peuple ya advice. lelo That's the Des present peuples nation. alléluia. That's the present nation. ntango nalobeli When he spoke monoko ya mabe a bad mouth la bouche mauvaise about a bad tomoni mouth, yango na Jérémie we 23 see in the book of tanga Jeremiah 24. l'histoire wana Read that story. vous allez voir You will il see y avait des prophètes there are il prophets, y avait des there are pastors, des There are pastors. des prophètes There are prophets. kuna tribu ya Juda and that tribe oyo of bandaki Judah. kosala œuvre de Dieu That were doing the oyo work of mokili God. emoni que les hommes de That the Dieu world was seeing mais that devant Dieu but before na temps God, wana at that na time, époque wana at that time, Dieu ne les reconnaît God pas did not Dieu recognize ne les them. voit pas God did il not faut see que them. Jérémie Only car un jour Jeremiah that dans one Jérémie 1er Jeremiah il dit first, que he je says t'avais that choisi I je chose t'avais connu I knew avant you. que tu naisses Even avant when you que were tu there. entres dans le sein de ta mère Even when you dans were le there. sein de ta mère Even when dans you le were sein there. de ta mère Even in the womb moi of your ton mother. Dieu je God, t'avais my God, connu I moi knew ton you. Dieu Me, je God, t'avais choisi I chose you. laisse-moi te dire Let me tell même you si something. l'environnement Even if they même borrow, si le peuple even if they même borrow si ces things, gens-là se even if lèvent those people de ta they stand famille up, de of your tes membres tous of the ces gens people, que tu connais là of the de people vraies that you know, personnalités qui of the cherchent ta vie personality that mais want to lorsque change your life. But quand il y a quelque chose when you de have Dieu something même of si God la in you, télémie even même if si they la fail, sanani even if pour they toucher ta refuse, vie to laisse-moi touch te your dire life, let quel me que soit tell le matin even le if it's midi the morning le soir or in the la afternoon nuit or in the lorsque night, te présentera when they pour present toucher ta themselves vie to come il and ne te destroy touchera your pas life, it won't parce be que cet able. homme-là Because that l'image de person, Jésus that l'image de person, Jésus which le is phare Jesus, héros le combattant de combattants il sera là il sera là comme ton vêtu pour te protéger même si bayebere balekela makasi ne balekisa melo te ne baleki Yesu Kristo te expliquez-nous something parce que là où tu es tu es l'élu de Dieu Dieu te connaît par ton appel Dieu te connaît de la sorte que tu es parce que ce n'est pas toi qui vis mais c'est Christ qui vit en toi ce n'est pas toi qui vis mais c'est Christ qui vit en toi c'est ton école de qui fait
le God monde. that is going to make a difference will finish you. Glory to God. Glory to God. Hmm. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Soyons là. Tous allez le mot. We should be together. La bouche mauvaise. The bad mouth. Faut expliquer à mon madame Lilo. He should explain it La very bouche well. mauvaise. The bad mouth. La prophétie c'est quoi? What is prophecy? La prophétie, Prophecy c'est l'inspiration is the inspiration, divine divine, des choses à venir. or things to come. Donc, ezolakisa biso lokola makambo ezwa liboso na biso. It's telling you what is up to come, Mais ezogarantir biso te. but it's not giving us a guarantee. Pourquoi? Why? Ezoyi biso ke It's telling you lobi that bitumba ekozala. tomorrow there will be war. Lobi kere ekozala. Tomorrow there will be Mais war. oyebi heure te. But you don't know the Oyebi moment time. te. You don't know Oyebi the seconde moment. te. You don't know the Mais lorsque second. la parole de But Dieu the word of God, dans le bino ete, they tell you that médite-le you should jour meditate et nuit day and pendant l'existence de ta vie. in Christ all a your son life, loba. Christ is Si saying, vous gardez ma parole, if you keep alors my moi word, je dis que garde ma parole la he nuit, did not say, Ou "God, garde ma my parole word le at matin, night." Oh God, my ou word le in the morning, midi, or in ou the le afternoon, soir. or in the afternoon. Christ n'a pas dit ces mots. Christ did not Mais say that. selon Jean 14, But according Christ to John dit, 14, prenez Jesus said, cette parole, take that word, gardez-les. God is- La parole de Dieu The word of te God, garantit, it is quel que giving you soit a le guarantee. matin, No quel que matter soit the le morning, midi, no quel que matter soit the le soir, midday, no matter quel que the soit la afternoon, nuit, no matter peu the night, importe l'endroit que tu vas anywhere te you are, trouver, that you même may devant find les peuples, yourself, oh, even before même people, devant un peuple maudit, even devant before tes exact ennemis. nation, Mais before quand toi tu vas your commencer enemy, à méditer, but when you start à méditer, à when you méditer, meditate, la parole de Dieu the word va of God t'assurer is going la to give you an protection. assurance La that parole de you're Dieu going to have a va te protection. donner Will la give you protection d'un père. the Lorsque protection of ce the père-là, When ce n'est that pas comme father tout un père de is ce, not like de ce any monde, father of mais this ce world. père-là, But that que moi je father connais, that I il know, n'est qu'un père, il n'est qu'une seule personne It is only qui a the only accepté person that de donner sa vie to give pour his nous, own life for pour us, nous, for afin us, que tu sois so that you may be sauvé. saved. Amen, amen. Amen. La prophétie, A prophecy je ne suis pas contre cela. is not against Même prophecy Parce que j'ai ces dons. because he Il a has ses the dons. gift. Anybody Tu as has, ces dons. everybody has the Lui gift. aussi a ses dons. Even I have the gift. La prophétie, The prophecy. quand on veut parler maintenant, un peuple qui écoute la voix de Dieu. When we are talking about a nation, Pourquoi which on is est the allé word of God, directement dans la prophétie? why are we going straight Parce to que prophecy? c'est le langage qui domine maintenant dans le monde. Because it's the language which is dominating Les hommes nowadays. monoko oyo ezorégner makasi na ntango oyo. Is the bush, Et pour is le peuple the de mouth that is ruling now. Amen, amen. Amen. Maintenant, But now, quand on monte la prophétie, when we look at la the prophecy, prophétie na kati ya peuple, prophecy within dans la the kati ya église, or maybe in the selon church, les écritures, according to même the dans word, l'Ancien Testament, even in the Old ezalaki pour Testament, l'édification, it was for the pour edification, le peuple. for the Amen. nation. Eza pour édifier peuple. It's edifying the Eza pour nation. édifier etonga. It's edifying the Lorsque nation. prophétie ezali personnel privé, When the prophecy ezalaki is miti ya personal, bango liboso ya it is peuple. not, Parce you que know, ekozala na édification te. when a prophecy is not in the right time to be spoken, it won't have To any se comprendre. edification. Nde makambo ezoleka lelo oyo. That is a thing that is Ntango happening faux right Christ now. aye, When the Antichrist na comes, moto azalaki eli ya Nzambe. even the person who was Akomi chosen, kotala kuna. he start Kuna looking, apesaka biloko ya tikotaki. he Kuna start, apesaka bana. he start to wonder. Kuna apesaka mbongo. There they give Christ money. avait dit, Christ said, ntango faux Christ akoya, when the Antichrist will come, séduire. he will C'est ça. seduce. C'est quoi la séduction? What is seduction? Je regarde ma sœur. He looks at me. Ma sœur, tu es jolie. Hein? My sister, you are Ma beautiful. sœur, je t'aime vraiment. My sister, I love you really. Ma sœur, tu es vraiment la femme de ma vie. My sister, you are the wife of my Mais life. lorsque dans mon cœur, But in my heart, hata na place na kati na. I don't even have any space in his heart. Donc, my heart eza na bolingo te mpona ye. His heart doesn't have love for Motema na anybody. ngai elinga nango ete. His heart doesn't Na even want, nakosa nazwa ye nasaka na ye. but he just wants to have me and Na play biki with biloko me, eza kati na ye. only to destroy what has in Nde him. tozomona faux Christ. That is what we call Antichrist. Tozomona faux Messie. We see Nde aza koopere Antichrist na kati ya baoyo bateki is the baministère. one who's operating in the Un ministry peuple now. akomi kobunga lelo oyo. The nation is, Parce que même les hommes là, because even oyo Nzambe apesaki mandoki, that God batamba lokola bakomando, that God gave lokola the basentinelle, God to walk avandi na like poste security, na he ye, sits on his post, azopeye, he starts mais looking. bato wana But those people, deja basali abandon. They abandon Biso bakomi already. koteka évangile, The others that bakomi selling koteka away. évangile, They are selling nde away. batekaka mapa, The way they are nde selling batekaka away. mashine na The way they balabala, are nde selling bakomi koteka Jesus. évangile. That's the way they are Lorsque
Parce qu'il y a encore le roi des rois. Papa Nabiso, le rédempteur. Quand il y a Yaki, il y a mon filiboyo. Aki la condition montée. Aki la opposition montée. Aki la loko moko kaka. Répondez-vous. Répondez-vous. Quand le royaume de Dieu est proche. Quand on va tout nier. Quand on a vu loko Yaki. Quand on a mongoté. Abila Bango. Premièrement. On les a haute niveau. Les a haute dimension. Les a haute dimension. Premièrement. Cherchez le royaume des cieux. Parce que là-bas. Il n'y a pas de pleurs. Il n'y a pas de soucis. Il n'y a pas d'inquiétude. Il n'y a pas la pauvreté. Il n'y a pas la misère. Il n'y a pas les... Maman, Kuna. There is no crying. There is no crying. Où est la pasité? Où est la pasité? This is not pain. Pas ces amis. But pain, there is pain. He He said very well. said, When he was speaking about the bad mouth, pourquoi? he said why? Oh non! Comment est-ce que frère Wana? He said, how can that Azam brother, jeune makasi. he's still youth, Mais azotelemela. but is Bato standing, bazwaka tie compte bancaire na ye. but he's To atie standing, point d'accès na ye. he is against those people who Pour are putting otindela their, ye mbongo. their bank account so that they can send money for them Na service osala. in the service that they are doing. Bien aimé. Beloved, C'est bien tout un numéro de téléphone liboso TV. it is good to put your Pour ceux mobile qui baza na number, posa, la because prière, if there is du a kambo. need of prayer Tu or vas pas se problem, loko. or if to give you something, Eza mabete. it's not any Mais problem. soki okomi kozwa, But if you start ya taking, lokola ntango moto azwi compte wana. it's like when somebody Azwi takes compte that, ya MoneyGram. that bank Azwi account, compte ya FMB. you Azwi take that compte ya FNB, soki ya Airtel you Money. take so, Azwi compte soki ya banki nini a wana. certain bank account, Atiango liboso. and then you put before. Cela veut dire quoi? It means what? Boye epa na ngai, You come nga before, napesi yo miracle, give you miracle, yo futi nga mbongo mpo na and miracle then you ezopesa pay me yo. money for the miracle. Yango langage elongo bosalaka wana. That is the language that you normally Et quand je parle, And when I speak, je parle pas pour plaire les hommes. I'm not speaking Et to je sers pas les hommes. please humans. Je sers mon Seigneur. Amen. Parce que ma vie appartient à Jésus. Because my life Je belongs sais to God. qu'il m'a dit ceci. I know that Je he te said that bénirai dans mon œuvre. I'll bless you in my work. Dieu est un Dieu pouvoiraire. Babengi Jéhovah Jireh. Nzambe oyo aza na makoki ya nyonso. God is a God who's able. Is able to do anything. Tango yo mosali, If you as a servant, okomi komema peuple na atmosphère ya bongo. you start taking your nation in that kind Même of si omoni peuple wana okela libulu. even if you see that nation, Compte rendu que chaque fin du mois, you should know that if at, apesaka yo $2,000. if at the end of the month he gives you Asalaka chèque moko 1 million. it makes a Akwaka charge ya libumu na yo, ya ndako na yo, ata omoni moto wana azoluka. Ata osaki nduba. even you see that person witching, even you see that person Jamais okotika fornicating, you can never tell that person the truth. Why? Because he's feeding you. You will be busy pleasing the person, pleasing the person. Why? Because you are. Ntango nabengaki yo voleur, When he called najuzaki you, yo he te. did not judge you. Nayebisi yo tika koyiba bongo na motema na ndai. Ce n'est pas encore trop tard. Parce que moto oyiba na Because balabala. the person who's stealing Oyo in the batie eloko na street, mesa atali gauche droite. that they put Abela somebody koti na and fauche. then he takes Na yo. with you. Yo ozoyiba You moralement. are stealing Ozoyiba na kati ya kombo na You are Yesu. stealing inside Mais the name ozoyiba of Jesus. Yesu te. But you are Oza not stealing komi from détruire Jesus. yo You moko sans are le destroying savoir. yourself without knowing. Soyons ensemble. We should be together. Soyons ensemble. Prenons un acclamé pour la gloire de Jésus. Acclamons pour la gloire de Jésus. Alléluia. Alléluia. Bon, vous dites, You see that même notre Père spirituel, even our spiritual notre Père spirituel, our spiritual le father, chef suprême dans cet the corps, supreme chief, étant in this que body, Dieu, as God, parmi les hommes, within dans the notre oyo, in this body, c'est lui-même is the only qui a one formé sa propre that chair made his only et body, qui a créé sa that chair he created his dans body. le sein de Marie. He- Na kati ya libumu ya Marie, ye moko asalaki monsoto na ye, ye moko amikreaki na kati ya mwasi. Yo kolimisanga mpo na terme, on n'a jamais pris
They La never négative, The ou bien negative, le positif or maybe de the positive papa, of le négatif de maman, the va negative mélanger of encore father, pour and que the ça lui positive soit of Yesu. father to Non, bring Jesus. mais chez No. notre Dieu, But with our Ayaki God, le la troisième He chair, came look parce like que première the third chair, one, because the les Alaki first one, Adam, it was deuxième Adam. chair, The second, les Alaki Eve, it was oya Eve. bimaki na kota mobali, Came mais from troisième Adam chair to ntango Eve, yaki, but the third one, yango moko ekotaki, la petite de Saint-Esprit, himself, ntango aye, himself. akoti na nzoto ya When mwasi, he came and he ye sat moko in the ami womb, afante, ye himself moko ami he gave bimisi, birth to abima mwana oyo, He akokama roi, He came up atambola like a king. roi, He walked like a king. akufa roi, He died like a king. asekwa roi, He resurrected amata like a king. roi, He went up akoyaka like mpe a king. lokola He roi. went like a king. Amen. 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 Hallelujah. Amen. C'est vraiment digne It's of que un very peuple honor that a nation apprend listens, à écouter la voix de Dieu. that a nation learns to listen the word of God. À écouter la voix de Dieu. Learn to listen the word of God. Bien aimé, Beloved, bazokosa bino makasi, they are lying to you. bozokosama makasi. You are being lied to. Naka na verset 3. In the third verse, Kaka na verset 3. in the third verse, Tous les versets napesaki wana ona simbi te, bongo na pasi te. all the verses that he Toza na gave, 40 jours et nuit de all prière. the verses that he Non, gave and qui he m'a not spoke manqué. about, do not Oyo worry. mpe na opesa. When Nana he's komaka giving, te. he did not write. Kaye nango eza kaya présence. His book Papa is a nasalaki book of mosala na presence. ye, na signé na kati. I did your work Mpona in his respecte son, marche na ngai. so he can Kaye respect his nanga, kaye word. na eza na bongo. That is the purpose of that book. He doesn't write. Nayebisa nzambe, He used to tell parle à God, ton peuple. speak to your own nation. Parle à ton peuple. Speak to the Je nation. peux jamais le limiter. He can never limit God. Yes. Tika nayebisa yo, Let me tell you, le peuple d'aujourd'hui, today's nation, mambo ebebi. things have already Mambo been ebebi. destroyed. Everything is destroyed. Tango nabimisi makambo ya donné. When he came out with the thing of giving, Wana kosipeso mokando tanga yo mosala muyibi wana mosala musala wana. he is going to give you the Yo zo continue kokosa. you that you are still lying to other people Posana na mokili. because you are still in this Nano world. comprendre te. You did not yet Poso understand. oyebi Yesu Kristo. Because if you know Jesus O Christ, comprendre eloko you moko. understand one thing. Alobi kwa linko ya kolanda ye. Say the one that follows Amele him, kulusi na let him ye. take his own cross. Soye kulusi nota mwana Take lipeka. your own cross, put it on Kolanda your Yesu. shoulder. Ce n'est pas dit que ozala It's fainéant. not saying that. Kolanda Yesu. It's not saying Ce n'est that pas you dit don't otanga understand. te. Don't Kolanda take- Yesu. don't study. Ce n'est pas dit que To osala follow te. God Quand doesn't tu mean suis that Jésus, when you follow il pas God, que tu es aussi humain. know that Tu you dois, are also human. tu dois travailler. You need to Tu work. dois manger. You need Tu to dois eat. t'habiller. You need Tu to dois work. aussi vivre comme tout le You monde. need to live like Mais en everyone. respectant, But respect de marcher the dans la way crainte de Dieu qui est le And commencement de la walk in the sagesse. fear of God, which is the beginning of knowledge. Tanga na mokanda Matthieu, Read in the book of Matthew, Matthew, le chapitre 6. chapter 6. Pour comprendre malamu. You will understand very Parce que well. de la makambo etali l'homme. Kosenga. They are talking about things which Soko concerns pesi us. kotoyo, If they give here, loboko fuyeba te. this hand should So not yo go. ntango otiaka bongo, But you, when you put like that, ozosenga bato you verbalement. are asking people verbally. Tomonaka lelo oyo, You see that bato today, mingi baministère oyo tomona kati na a bango. lot of ministries which Mingi bateka baministère they've kala. already Yango peuple sold. ozobunga nzela. That's why the Pourquoi? nation is lost. Et Why? pas Satan, Before ezalaka the devil, 50-50. it's 50-50. Opesi nga mpe na pesi. You give, also give. Nde omwa na pays anglophone. That is the, Soki lelo na that ministère is the oyo. so if today we get Tokomi married, ane we 50-50. become 50-50. Donc soki tokabwani mpe 50-50. If we Na divide also ndako 50-50. nga nazokomba ebe kuna In the house, bazolamba. we sweeping Donc amongst tokokabola we 50-50. are dividing Nde yango 50-50. ka diable. That's the Yango ozomona devil. ete That's what bamiyimbi na ye ntango baye na mokili oyo. when his feet Donc come to the bademo world, when the ntango baye na demons, mokili oyo. when they come to the world, Bakotia bato oyo nzambe abengaki. they go Musulu inside, batenda they kolibela go bango to moko. those people that God Omipesa has. bekomo bango moko. They understand Mpona telling kosalela them Yesu. because of Yango the things of ozomona God. That's why you ntango see impose loboko. when he put a hand Mutu on you, abiki. the person Oyesu getting asengi you, $1000. oh Jesus is Asengi asking $1000. for 100,000. Qui t'a dit que je suis Who pauvre? say that the Lord Jesus Hein? is Qui t'a dit que je suis pauvre? who say Réfléchis. that God doesn't have money, Qui that t'a dit? he's living in Qui t'a poverty? Who say Fais that? l'œuvre de Dieu. Do the work of Fais God. l'œuvre de Do Dieu. the work of Pour God. ete apambolo na kati ya So mosala that he wana. can bless you in his way. Akosala à travers des. He will Akosala à travers ye. bless À you travers according to frère. according À to travers God. frère wana kuna. Oui. Yes. Mane kokita te.
money Mais osala musala. Tika yemo pas toucher mitema let batu. himself touch the Ouais, heart alors of dit people. été. He said, Frère no, noté yakuna. Ana the chaussure preaching te. doesn't have Si chaussure. Aye na caché. He Na comes kobata ma in hidden. abesio. He gives you. Batu mingi basalaka donner na en public na corps de A Christ. lot of people are giving out public. Topesaka nzambe lokumu We te. are not giving God Po ntango opesa nzambe Because when you give ofrande God, na yo your offering ekosalema en caché. should be done. Mais ntango nzambe akosala When God akobimisa does, yango public. Amen. Yango ntango Yesu ayaki lokola That's offrande why when God came as an mokili offering, eyebaki ye te. the whole people don't Personne know. ntango Nobody. ayaki en When caché he came, he was abotami na ndako ya bibwele He was- atamboli misu barejete ye He was born na in ndako ya a banyama in a na ndako ya house of banyama cattle. sans In a valeur house without na any maternité moko ya utu donc eza te na ntina In the te maternity eza without na value. bainfection With na infection. bisika mabe In a bad basanite place. banyama eza wana In a bad mais mwana place. abotami But the azwi baby was infection born. te He did not get azwi any maladi infection. te He did not get any kutu kombati beba bato bikoloba te mais ntango He was even azokende fought, but na when he started cachette walking, wana he started azotambola walking. He started après walking. avoir komipesa mmeka After giving himself ntango as a amati sacrifice, asekwi when he ran yango out lelo again, ngana yo that's why oyo you and I, toyebaka ete we know il y that avait un Dieu, There is a il God. y avait un homme, There is a il God. y avait un fils There is a de son. 30 ans There qui is a a marché God. pendant 3 ans de ministère. That walked Il between- s'est donné, He gave il himself. s'est donné, He gave il himself. s'est donné, He gave il himself. s'est donné He gave comme himself. une offrande Like a living de bonne sacrifice. odeur. Aujourd'hui, Today, cette offrande that nous a offering payé is la paying miséricorde de us Dieu. the mercy of Le the monde Lord. reconnaît que The whole world sans knows that Jésus, without sans Jesus, Jésus, without sans Jesus, Jésus, without il n'y a Jesus, pas there is la no vie. life. Oh God. Sans Jésus, il n'y a pas la vie. Without Jesus, there is no life. Le moment est déjà venu. The moment has arrived. Je n'ai pas le temps de continuer. He doesn't have the time to go. Que Dieu bénisse sa parole. May God bless Nous allons you. continuer. We are going Ça va to comme la continue. Malobanae. May God bless Que vous you soyez well. partie 6 We are going to par la get grâce to de the Dieu. six. Que Dieu vous bénisse abondamment. May God Que Dieu vous bénisse bless Je vous demande abondamment. juste God de bless Bénisse aussi you. ta partager parole. ma Et chaîne, comme vous de merci. partager ce In the message, mighty name of Jesus. ainsi que de vous abonner sur ma chaîne Ministère de la Repentance TV, Ministry of Repentance.